Ibrahim bin Adham itu dulu mon entar ka alas, macan nè mah nondhu' dhi, Pak. Olar sè biyasana canga' dhiyâ calekker. Santrèna mator, "Andi' duwâna apa sampèyan, Kèyaè? Ma' pas macan nondhu' sampèyan? Ma' olar calekker nga' nèka. Jhâ' dâ' korong. Mon korong ta' rèng kebun binatang. Jhâ' rèng nèka ganas biyasana." "Ko' ta' andi' apa, Cong, ko' ta' andi' ca'-bâca'an. Kèng ko' andi' prinsip èsabâ' lem atè." Ponapa? "Man khafallaha khafahu kullu syai'. Wa man khafa ghairallah khawwafahullah kulla syai'." Sapa orèng sè tako' ka Allah, salaèn Allah bhâkal tako'. Dhâddhi, sampèyan kabhungkana, jhâ' ngala' ranca'an. Patako' langsung patako' ka Allah. Dhâddhi, mon la tako' ka Allah, sampèyan bâdâ apa neng-neng ta' panik. Èngari bârâ'na jhâ' rèng panik. Dhâri panik mangkè, rujâ' kol 2 ngella tellor. Tako' ècapo' panyakèt, kan. È dimma bâdâ panyakèt tako' ka tellor? Hah? Goreng. La rowa. Mangkana sampai dulu ketika pandemi itu keluar, pandemi dahsyat, ada jaga imun, jaga iman. Kan begitu, ya? Jaga iman, jaga imun. Secara kedokteran, ayo ikuti prokes. Jaga iman, pas sepa. Dhâddhi iman itu jhâ' sampè' locot. Sadhâjâna ka'dinto, kèng la kasokanna Allah, semua apa yang terjadi mon tadâ' èdhi dhâri Allah ta' bisa, betul? Sampèyan bâdâ apa kok ngètèk, ngètèk. Bâdâ arghâ bhârâng ongko ngètèk, sampèyan jhâ' tèk-ngètèk. Pènta dhâr mampowa, ta' la marè. Pemerintah menaikkan harga nèka, sampèyan jhâ' tèk-ngètèk, langsung ngoca', "Dhâri parèngna mampu." Selesai. Makè modâ mon ta' mampu.